Hello friends, I am Mr. Ravindra Bhalerao and I welcome you to my channel that is English for Learners. Dear students, in today's video we shall discuss one more important topic of writing skill, and that is to develop a story. You will be given a beginning or the ending part of the story and you have to develop or create one imaginative story. तर विद्यार्थी मित्रांनो, आजचा व्हिडिओ इयत्ता 10वीच्या विद्यार्थ्यांसाठी 9th आणि 8th स्टँडर्डमध्ये देखील हा टॉपिक असू शकतो. खूप इम्पॉर्टंट आहे, कारण यामध्ये आपण शिकणार आहोत की स्टोरी कशा प्रकारे डेव्हलप करायची, म्हणजे तयार करायची. तुम्हाला एक्झाममध्ये एका स्टोरीची सुरुवात दिलेली असेल किंवा एंडिंग पार्ट दिलेला असेल आणि तो आपण वाचून एक काल्पनिक स्टोरी तयार करायची असते स्वतःच्या भाषेमध्ये. ठीक आहे, रायटिंग स्किल्स हा अतिशय इम्पॉर्टंट टॉपिक आहे. आज सध्या जे आपण व्हिडिओज बनवत आहोत विशेषतः 10th स्टँडर्डच्या दृष्टिकोनातून, कारण हा जी एक क्वेश्चन बँक तुम्हाला प्रोव्हाइड केली आहे एज्युकेशन डिपार्टमेंटने इयत्ता 10वीच्या विद्यार्थ्यांना प्रॅक्टिस करण्यासाठी वेगवेगळ्या ॲक्टिव्हिटीची. ओके, तर तुम्हाला स्टोरी कशी डेव्हलप करायची हा समजून घ्यायचा असेल तर हा व्हिडिओ तुम्हाला स्टार्ट टू एंडपर्यंत बघावा लागेल. चला तर वेळ न दडवता आपण व्हिडिओला सुरुवात करूया. बट बिफोर दॅट डोंट फॉरगेट टू सबस्क्राईब आवर चॅनल. लेट्स गो. एक आपण एक्झाम्पल घेऊया. ते डेव्हलप अ स्टोरी. डेव्हलप अ स्टोरी ऑफ अ माउस, अ लायन अँड विकेड हंटर. यू मे बिगिन. तुम्ही स्टोरीची या प्रकारे सुरुवात करू शकतो. उंदीर आणि सिंहाची गोष्ट तुम्हाला माहिती आहे. वन्स अपॉन अ टाइम इन अ डेन्स फॉरेस्ट. घनदाट जंगलामध्ये एकेकाळी देअर लिव्ड डॅश डॅश अशी सुरुवात दिलेली आहे. आता यावरून स्टोरी तयार करूया. एक छोटीशी स्टोरी, आपण एक मॉरल स्टोरी ती बनवलेली आहे. आपण टायटल दिलेलं आहे द लायन अँड द माऊस मॉरल स्टोरी, किंवा द लायन अँड द माऊस एवढं दिलं तरी चालेल. Once a lion was sleeping in a jungle under a shady tree. A mouse lived in a hole nearby. The mouse came out of its hole and began to move up and down on the body of the lion. तुम्ही समजू शकता म्हणून मी मराठीमध्ये सांगत नाही. The lion woke up, जागा झाला, from his sleep. He grew angry and caught the mouse to kill it. The mouse prayed for his life and said, "Please spare my life. I will pay back your kindness." The lion set the mouse free. त्याला सोडून दिलं. Once the lion was caught in a net. एकदा काय झालं की सिंह एका जाळ्यामध्ये अडकला. He began to roar. तो मोठ्याने ओरडू लागला. The little mouse heard his roar and came there. He saw the lion in a net. He cut the strings of the net with his sharp teeth. The lion was free. He thanked the little mouse for timely help. Moral of the story is do good, have good. या प्रकारे तुम्ही स्टोरी, पण ही जरा शॉर्ट झाली, तुम्ही आणखी थोडीशी वाढवू शकता. ठीक आहे, नेक्स्ट बघूया. डेव्हलप अ स्टोरी ऑफ अ डिकॉइट, म्हणजे डाकू किंवा अंगुलीमाला आपल्याला माहिती आहे. अँड बुद्धा. यू मे बिगिन विथ वन्स अपॉन अ टाइम लॉर्ड बुद्धा वॉज. अंगुलीमाला आणि बुद्धाची स्टोरी मराठी हिंदीमध्ये आहे, इंग्लिशमध्ये ती आपण बनवायची आहे. आपण टायटल दिलं आहे अंगुलीमाला अँड गौतम बुद्धा. ड्युरिंग द टाइम ऑफ लॉर्ड बुद्धा देअर लिव्ड अ डेकॉइट म्हणजे डाकू नेम अंगुलीमाला इन द किंगडम ऑफ कोसला, हू हॅड किल्ड हंड्रेड्स ऑफ पीपल. हाऊ मेनी पीपल हॅड ही किल्ड? He used to cut off the fingers of all of them and wear them in his garland. Hence his name was Angulimala. He was very cruel and cruel. People were afraid to even go to that side in the forest where his area was. The king sent his army several times to capture him, but all failed. Buddha realized from his knowledge that somewhere in the mind of Angulimala there is a feeling of mercy and compassion. He just needs to be awakened. Thinking this, the Buddha went to that site in the forest where Angulimala used to live. People forbade Buddha a lot from going that way, but he did not stop. Angulimala, seeing Buddha coming towards him, ran with his sword, talwar घेऊन, but Buddha continued at his natural pace. He shouted loudly, "Stay down." The Buddha stopped. When Angulimala came to the Buddha, he said, "I have stayed, but when will you stay?" बुद्धा म्हणाला, मी थांबलो तू म्हटल्यामुळे, पण तू कधी थांबशील तुझ्या वाईट कृत्यापासून. You also stop from sinning. That's why I have come here, that you too should follow the path of truth. Virtue has not died in you.
Virtue has not died in you. If you give it a chance, your body will change. Lord Buddha told Angulimala that you should bring it by breaking the branch of the tree. Angulimala broke the branch of the tree and brought it to the Buddha. Buddha told him to add it now. परत ती फांदी तोडलेली तिथे जाऊन जोडून ये. Angulimala said, how is this possible? I can't do this, Buddha said to Angulimala that when you cannot join something, it has no right to break you. तू जर जोडू शकत नसेल तर तुला तोडण्याचा अधिकार नाही. Buddha was very quick in this point. On hearing this, Angulimala's hair stood up. Buddha's words had very good effect on him. He got cold. He fell at the feet of Buddha and started pleading for forgiveness. It was the first time anyone had spoke to him with such a love. Angulimala said, forgive me and make me your followers. I am ready to accept this discipline. He threw off the garland of his fingers and fell at the feet of Buddha. He became monk. तो एक त्याचा शिष्य झाला बुद्धाचा. At the same time and after some time he also attained the rank of Arhat. He also followed the path of truth along with Buddha. Moral of the story is the truth and courage always win. Next, number 3. Develop a story boy named Rusty. Ruskin Bondची story आहे. His parents and other animals you may begin with. Once upon a time there lived a boy whose name was Rusty. बघूया आपण स्टोरी. टायटल as given, Rusty the boy from the hills. Once upon a time there lived a boy whose name was Rusty. He is a quiet, imaginative and sensitive boy who lives with his parents and pre-independence Dehradun. Though he is not adventurous himself, the strangest and most extraordinary things keep happening around him. तो एवढा ॲडव्हेंचरस नव्हता, पण त्याच्या आजूबाजूला अवतीभोवती एक वेगळ्या स्ट्रेंज गोष्टी घडत असायच्या. द हाऊस इन धेरा इज अ फुल ऑफ स्ट्रेंज क्रिएचर्स. Rusty has to deal with everything from his father's pet python. त्याच्या वडिलांकडे पायथॉन पण होता. To ever inventive Uncle Ken. Visiting his father in warming Java, Rusty narrowly escaped enemy bombardment and survives a plane crash in the Arabian Sea. Back in India, he spends his time encouraging a ghost in the garden and recreating his grandmother's youthful days from an old photograph. Then something totally unexpected happens and Rusty is forced to leave. There his future uncertain. So या प्रकार ही स्टोरी आहे. तुम्ही पॉज करून रीड करा आणि तुम्हाला त्याचा मिनिंग कळेल. तर विद्यार्थी मित्रांनो, आपण स्टोरी रायटिंगचे काही एक्झाम्पल्स बघितले असेल. हा व्हिडिओ तुम्हाला निश्चितपणे आवडला असेल लाईक आणि शेअर करायला विसरू नका. याची PDF हवी असेल तर मी डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये लिंक देईल. तिथे तुम्ही जाऊन PDF तुम्ही डाउनलोड घेऊ शकता. विश यू गुड डे. टेक केअर. थँक्यू व्हेरी मच.